Нурька моронь морамосо вастасть инжеть эйсэ фестивалень ушодыцятне Дубёнкань райононь артисттнэ. Коень коряс те фестивалесь юты отчетной концерт вельде. Эрьва районось аноксты мельстуиця программа, конань эйстэ сех вадря номертнэнь кочкасызь гала-концертс. Смотрим в дальнейшем, как бы сопоставляем каждый район, как из себя представлять, как, как качественно. Отсюда и, наверное, места распределяются на основании вот, как сказать, кропотливой работы членов жюри. Удачно всем выступить, всем э, хорошего настроения, праздничного настроения. Ну а для публики э, это праздник, который они ежегодно, народное творчество, э, преподносит вот, ну, саранскому зрителю. Эрьва ие келейгады декоративно-прикладной шкинемань выставкась. Тенень районтнэ истя жо анокстыть викшневкст, човалясто, чувтосто, коцтсто теезь налкшкеть. Мезе ансяк а неят тесэ. Татьяна Шленкина ламо иень перть аноксты истят вана кудонь ванстыцят. Мешковина и, ну, эсканзерва кодат. Ярмакт улить? Да, ярмак, символика, то есть ярмак означает, чтобы кудосонк улезэ ярмак. Например, те шишкась означает трудолюбие. Перец обозначает мужская сила. Тешкстасынек, выставкантень питне карми максомо экспертной советэсь, козонь совить содавикс художникть, искусствоведт. Те выставкасост каждый раз ломантне районсо невтить сынст виест, кодат мезе сынст традицияст, и течи течи нейдяно эйсэст. А ломантне сакшныть, весень те уже содасызь, ламо сакшныть, концертэв ламо сакшныть. А выставкась те, мерян, весень ойме, конатне сынь таргизи, покштяск, бабаск, косо мезе сынст ульнесь, что тесэ невтить. Тесэ минек чай натуральный, конат касыть весе минек Дубенкань паксясынок. Тесэ и душица, и зверобой, и чебрец, вареньянок, те ваныстыень, свежастыень, те кабачковой, те клубника, те сандбери ней кона кармась минек весе везде озавтнеме. Сцена лангсто гайгсть Россиянь кинофильматнестэ морот, истямо те иень фестивалень темась. Миненек пек мельспаро течи, что минь минек районось панжи те покш фестивалесь. Те миненек радует то, что минь первойкс открываем те фестивалесь, те покш мы теньсэ гордимся, и минь надеемся, что дальше минь везде и роботасо, и на концертах будем всегда улемс первойкс. Районной отчетной концертнэ кармить ютамо Республикань культурань кудосо эрьва субута ды недлячи. А прядови фестивалесь ацамковсто. Елена Полшкова, Евгений Напалков, Мордовиянь кулят.